sa o te mita inu e se poso se mea o na o lo ingoa o le Samoa ua avea ta ua e o na le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia o i tupuna mai o te ole ina nei e fia wha Europa e naunau ia e maua le poto sili awane ia o na o loulu a ia sili no loto tupulanga o Samoa o te ole ai ina nei sili au tupelo tiute pe e te alu inu mama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile ma o sei tau fi mauna wanganu ia whaile mauna ei o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e naunau ia e maua le poto sili awane ia o na o loulu ai a sili no loto no atu nu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga i le ainga o Yesu o le ala upumo ni maleola e te maluai i le lalolangi o puapuanga whaamua le atua i o wala mamea uma awa o le whaamai leo si o tamalo o Samoa o e tupulangai o te ole ina nei e fia wha Europa e naunau ia e maua le poto sili awane ia o na o loulu a ia sili no loto Auli mai o maua pe a whaafua o ni timunga o loto le tutu Savali o na le maua sei unga o loto le tutu Savali o na le maua sei unga o ai e le poe wana upu e se ina dia oe mana o iai le loto ai vai lo utino e
na o iai le loto ai vai vai lo utino e uma mai o aso ai le umalo uma salo salo olo alo alo e te le tala i le sao olo alo alo e te le tala i le sao se a e le pona wala i ona li ua le alofa fai mai wai musi a ita o le fui fui vine e ona fai mai wai musi a ita o le fui fui vine e ona sa wia tau tae vai vane o beta te no fo i le mali e o si o loto awane i e toe ma salo salo funa bete tali tonu pe ata so sola i maunga Wai ele tama wana upu e se la utau sala Wai vai le tino mama lingi ai o uloi mata Wai vai le tino mama lingi ai o uloi mata Aoe o le langi wa whenga solo ai i matangi Wale ai o se ua e to ulu i le nuna mati Wale ai tae vai vane o beta te no fo i le mali e o si o loto awane i e toe ma salo salo funa bete tali tonu pe ata so sola i maunga Wai ele tama wana upu e se la utau sala Wai vai le tino mama lingi ai o uloi mata Wai vai le tino mama lingi ai o uloi mata Aoe o le langi wa whenga solo ai i matangi Wale ai o se ua e to ulu i le nuna mati Wale ai o se ua e to ulu i le nuna mati Sa wia tau tae vai vane yo Beta te no fo i le mali e o si o loto Awane i e toe ma salo salo funa Bete tali tonu pe ata so sola i maunga Sa wia tau tae vai vane o Beta te no fo i le mali e o si o loto Awane i e toe ma salo salo funa Bete tali tonu pe ata so sola i maunga
Tunu Samoa wa elalele oe inu ole vasa o te mita inu e se poso se mea ona ono ingoa Samoa ua veata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupuna ngai o te ole Sili awane ia oa ona ono aia sili no to tupulanga o Samoa o te ole ai ina nei sili au tupelo tiute te alu inu mama o poso o se mea mana tua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia whaile ma o sei tau fi mauna wanganu ia whaile mauna ei o
nei e fia faa Europa e nau nau ia e maua le poto sili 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 aua nei a oa ona ono unu aia sili sili no noto no uatunu Samoa ia tau tuana le tau o lau tapua inga i le ainga o Yesu o le ala upu mo ni maleona e te malua i le lalo langi o pua puanga Mua mua le atua Io wala mamea uma Awa o le whaawai leo si o tamalo o Samoa O e tupulangai o te ole Ina nei e fia wha Sili, awane ia oa ona ono unu a ia sili sili no noto. Auli mai o maua pe a whaafua o ni timunga O loto le tutu Savali ona le maua seiunga O loto le tutu Savali ona le maua seiunga O ai e le poe wana upu e se ina dia oe Mana o iai le loto ai vai vai lo utino e Mana o iai le loto ai vai vai lo utino e Uma mai o aso ai le umalo uma salo salo Olo alo alo e te le tau tala i le sao Olo alo alo e te le tau tala i le sao Se a e le pona wala i ona li ua le alofa Fai mai wai musi a ita o le fui fui vine e ona Fai mai wai musi a ita o le fui fui vine e ona Sau sauia tau Tai vai vane o Beta te no nofo I le malie o si o uloto Awane I e toe ma salo salo funa Bete tali tonu pe ata so sola I maunga Ai e le tama wana upu e se la utau sala Wabai vai le tino mama lingi ai o uloi mata Wabai vai le tino mama lingi ai o uloi mata Aoe o le langi wa whenga solo ai I matangi Wale ai o se ua e to ulu I le nuna mata
se ua e to ulu ile nuna mati Sausawi tao tae vai vane yo Peta teno nofo ile malie o si o loto Awane I eto e ma salo funa Pete tali tonu pe ata sola I mauma Sausawi tao tae vai vane yo Peta teno nofo ile malie o si o loto Awane I eto e ma salo funa Pete tali tonu pe ata sola I mauma Fauli mai o maua pe a whaafua o ni timunga O loto le tutu Savali o na le maua se unga O loto le tutu Savali o na le maua se unga Wai ele poe wana upu e se ina dia oe Mana o iai le loto ai vai lo utino e Mana o iai le loto ai vai lo utino e Uma mai o aso ai le umalo salo Olo alo e te le tala I le sao Olo alo e te le tala I le sao Se a ele pona wala iona li ua le alofa Fai mai wai musi a ita o le fui Tulang foi pe ona yai mai ani se sandinga fa bitoa le tato malo e pe ona yai ia le sandinga ia ole tufaina opine tamu loa ia ana malo le tato tunu leo se atu tato fa salanga nei le malai tia fawi mulunu ia awale solo na lua le nei o fa fianga fa langa nu fa samoa ia e pe ona lautong yai ia le tumalo fa sale le anga numero 5 le afatino ina le siva le maulu so ile ma fa linga fa ilipu ia le tape na mai le fio anga sala ilua ma le va ia o le tumalo fa sale le anga numero 5 le ole atala malai ia o afio anga o lano a sanga popua ia ile afio yo sa twala ia ma pu ia fio I foi tauso ma le matua ia mai se foi ole mali mai ma le ulu ia matua fetalai masale murianga ia le wanga tu lunga le malai pe na tanga mai ai masila mai ai lo tatu tunu o la tau ia le ole a mataina ia le tatu fa moe ile nei fo ia woli ia ile la tu siva ma ulu la tu to ninga le na ia mai tawa tu faisi to tele le au siva ia e pe ona ia ilunga malai fotia Malo fa tai sa le o le ua fa tulanga mai le hausiva mai le itu malo fa sa le anga numero 5 o fo la tu sa o le tu tasi lo su fa tu sanga ia o le tatu tenu e pe ona ia ile nei tu sanga lua felus fulo le ona o le solo na lua le nei pe ona ile so mo na lafi ia e polo kala me amanta I sisi no le tanga vai o sa tong solo na lua le nei fa woi fa fia ngam ni so polo kala me o le fa fa mai ane atu ia le tau au ina o pine tau lo ia ma fa ai longa ia inisio ma manu la tunu ia no te lelo la tu sao ia ilo tatu tunu a o le
i tu malo le na fa sa le nga numero 5 o le na ua mapu ya be to ane foi ya le mamangu la walaulia ya e tato malo yo ngai minister ya ai mo foi o ila tau foi la laulia ya taina na foi na fionga le tata yo le tanu ya le sunga le lau le mali to le motel por la te va Fosse Schmidt ya le na ua e ane yo la tau foi ya fionga mano foanga ya a o tapenai le tu malo fa sa le anga numero 5 ya am ta in tanto programe ya fa fianga fa le anga nu ya me se foi yo fa linga Savali Ā'oga stasi leo o vai nga foi le ua leva ona le i to faia ya o tauanga ia po fa linga Savali Ā'oga la putalinga tafili Io e sa le lava fotia o le ala e fatulanga mai tu saltato proclame ia le Savali po ipo fa alinga o Savali Ā'oga ia le a muai ia le Savali tu fatasi Ā'oga tulanga lua sala ilua nga malai matanga ile moteli sala fai so ile ma le Savali la Ā'oga tulanga lua sa wano i fangaloa lo na tolua to ia ile Savali le Ā'oga tulanga lua sa fotu la fai so atuai ia o le Ā'oga tulanga lua no foalii ia o le Ā'oga tulanga lua tu fatasi samala ulu malau moli le moteli sala fai tawalunga ia faalinga Savali Ā'oga i le sao ia o le Ā'oga tulanga lua la fi anga o sale lesi i tumwa nei ia ona se mai lea o le tumalo ainga le tai e tawalunga tatou faafifianga faalanga nuu ia ala leila la tau pese po fatu vatunga fa sa mo faalanga nuu ia ma le tawalunga ia i le tatou fa moi ia e pe ona ta oto i le malai o tia fau ia i le leiva engo le uli mai tau atu foti ia ma le whaafonga mai le atu nuu ia e o atu lawa le silia ma le fa se lau lima se lau lau fa i le au siva ia le na ua fatu langa mai lunga le malai i le na tau tōngina le na tō ninga le na lanu pa e piniki ia o le na tau fusi e lei ia i le tu pawali ia mo le seifulu moa ia pe mai tau atu ia o lanu ai le fa mamalu ia o tatou tunu o le pa e o le mumu o le lanu moana ia avi ia fo ile anga le le o le tatou tua ona o le tau o le pisa tau malosi mai lava ia le tulanga o le stua o loa ia ma nai wanga foi ia e pe o le mai tau atu ia o tala feunga le le amatalia o le tatou polkalame ia ma le langi le ma le lao le nei taimi le uli ya ang te manatu tafili ya ole apasiantu ile telaina ya fanaya ya le fonga por galame ya wa foi ya le fa felo ai ya ile mamalo la walaulia mai sho tata il tanto malo ile nga fatau di maina sa matu chala o maea ya ona sa noa ya ile taimi wosola pe ona fai atu au luli taimi ona sa noa leo le tei fono o le komiti o tapenanga o le fionga i li pa le mia ia awa lo tau wafifia o matala o mai ia meise foi o tatou au whawhiawhia ua lautongia. Ai whai masui o le komiti o tatou whawhiawhianga ai meise o le tutu o tasi o le nei tau sanga e whawheilo ai atuai awhifio mai a masu mai o i tūma lo whirifilia o le nei aso ai meise o Ā'oga o whailipu le ngata i lea o Samoa poto e mori mawina le aso lona lua o whawhiawhianga o le tatou tutu o tasi so mai matala mai ao i tia whaunei o le malai o le whautu ngā tangia le atunu o lea o le a whatino ai a tatou whawhiawhianga iai le manatu le a whamalia ina le sila male mai moa ia wata penanga molo waso whanau Samoa ia o lea o le ala whatu i le senga o tatou komiti a wale a matalia o tatou whawhiawhianga i le nei vaenga o leo huli. Malo whaftai, ai lea lava ua e tongi le pula, ia mawhoa i le mata o le vai whalanu, ia wā le pa ia, maa ua lunga o le tātou maa lo wa sa sao nei, le pa ua le malu, ia alo maia o le ua sau ni mai le whawhiawhianga whasaleanga numero 5, ia mo le lātou siva whaaleanga nu, le fio a inga sa tuala, a inga whalangilangi,
A fio alo va fusuanga mala susunga sua. Lau pitalainga mala ulo le matua pitalai. A fio sa matafeo le matua lua lua tawa. Male malu ya te sal patu mala pitalainga le atua vau. Le paio sa tuala male no foi tuainga ya pule. Ya se ali mali etoa male malu ya sale mulianga. Le fionga le fai pule I inga bui sione I inga. O le fa fifianga valeanga nu. Ia lea ua sila foi malu mea maota nei. Ia fasa leanga numero 5. Alo yo faiva manaya. A o sila mamai moa le tatou. Au vala ulia. Sawia. Ladies and gentlemen, welcome to the second day of our independence celebrations. Please sit back and relax as we watch the beautiful performance from Fa'asalanga number 5. How about another round of applause? Ola e o koe whawhoi e o tātou
whanga mai ma kua ula mau mai ke sa. Wal pa moe ka ko ke whanga kuinga. Kau sanga kai kasi. Ole kua lea maro si kamoa. Ai lo ai na kou ma kau ai le kako kumu. Wal pa moe ole so. Ya. Papeleo sa mako pa. Ya, ako po yang ya suwa ole ko po ya sula. Ole palau ole kuwa e o fioma male kanga ya e fa moe le so. Le kiki le e finga winga e ko e fa ko le kumu. Pe yo masani mai ai. Papeleo sa mako pala. Kai le o fioma le koa. Alo le kau. Kai le palamene fidia e o mai ai le ya so ma le famo moe le o ka ko moli ma winga e o ka ma puinga e le lafa e mau e o mai ai le famo moe mo ria ku le nga fa kai a pele o sa ma ko pam kalanga ya bo ya nga suwa o le ku o ya lau o le famo moe le ka ko malo koe mahuai ka mau la mau mai ke sa mali e pangoe moe pe o ia le ka ko malo mori le nga fa kai ma le fa malo e le ni o po ma ke ai kai le ka se pe ka la ia le ma sofia ia o pio ma wa le ma fa fu nga lu lo ai le va lu nga le bu le kai le o ka ko sa pia ia le fa moe o le so a pele sa ma ko pala le ngalo foi fongo su tu pia e pe o ia le fa moe a la o pio ma le ko vanga le mo ku sai pa ko le kala o ai pa ia ma lu e pe o ia le kumu e mai sa mo ku sai le o le a pese ma siva kwai ya le ku ma lo ngai e pe o ma fit dia le fio mai ai inga fai le ma sol pa mo mo fo le ku malo le la ka mo ya ku le so le asa ka mo fai mo le ho yai ya le ma lo fa le ku ka ko ke lo yai le la ma ko wa ka le ma ko si va pa sai ma lo pa sai dai ma dai la va mo le sa lo ma ti fi haleluya yu fai ma le pa ti ya no ta ma lo Sunday. Leo na vivi antu ya Ā'oga, fai pese na lona suafa, aua elele ino ia, e fa valau la valona lofa. Po ofea o ia I pe alta, a o matu I foi o le ala, wafuli pa o le va ala. That's who I found the time for my love. Why no malisa boy love bulata. One more time for your son for popo. Muaia, muaia, muaia.
Samoa wa mapetofinga tele joy talaina. Le masina o e whao sorai. E utuwai toko se whao tala. Ua tuti e whatupola. Wa malino totonga ona. O tele joy whao ina whatu peo taula whonga. O tele se o tapilia o le na pesi se matalala. Tali ula vai popo e whaina ta Samoa le au mamala. Se lili a foi i tane i o le au whalupei. Tulona aiga mata mata mamala so ai. Tua mapule i tua mala tawa. Aiga i le tai, papea le vafonos. Tulona i tama whasa o le lani. Tulona sua mawai whanua o fofo mai tulani. Sa o le sale au mua le lani sai lua. Le whaia i le motusa, a fio le tui manua. Patui o le motu matoto, o le whale ura. Wasale le angani mau le apa pia pia. Papio tai le komitua, pea i te lau whasoa. Sei vai son sao mo lau lua. Ono se fulu tātaru sanga talu ana e ale polonga. Wamaku ele tai ua logo. Ai le matena na Savali amai. Uina salutu mapanu. Nunu maru amari. Bota fale na tutunu. Sama sautu anara soy buena masolea. Iau mamotot mona iontamata. E ia vivi le umato apea. Le sai mamona kuai. Sing what's
mai te mai pat tele te mai pat tele fatai dai le ai sal boliana sal wala ia mal malu le tu malo fatai hello
Christianity is a huge part of our culture in Samoa. We believe that God is the foundation of Samoa. And so how we say, Va'avai Samoa Letua. Sama
Malay,
tai ro. Malo fatai, fa malo talai, gol. Ava fai no petalai no moli mai, ma fon. Le fiona le ai nga twala va pele ai nga fala lagi, tio va suanga la suso, ia ma le mali sa liana. Ia, sa pio lo tau luma pe yo nei, tau ai. Ā'oga,
Tala ua tau lo mai le whawhiawhianga o le siwa maululu o le itu malo whasaleleanga numero 5 e pe ona iai a whioanga o lano a sanga ma le nuupole a whioanga o popua e le lātou taulunga ua taulunga ai le lātou a whamomoe mai se fōi o le lātou sao le tūtou tasi o Samoa i le fōi tau sanga e ona sa ai le whionga fōi le taitai o le malo la inga ka peneta mai se fōi o le mamanu o tātou malo whanungia ma le au malaulia e tusa o le taulunga o whai wai le siva maurulu a le itu malo whaasare le anga numero 5 tawhili. Anga mai tua manamanai ia le itu malo whaasare le anga numero 5 le na i le mai ai o le lātou whaawhiwhianga e ana le siva maurulu ia pa ia la inga sa tuala ma le maupu ia whio ai ta auso ma le matua whio ai ia fuao ia sale mulianga ia mai so fetalainga ia malai ulu ana matua fetalai sale mulianga ia ele tau moli mai ma tau mafai o le tu malo e fa pula mai ia le ata o tau le leia la tatu o tulu ia mai so fa kirisiano ina o Samoa ia le pe ona iai ia le fa vai o tatu o tulu o Samoa mo le atua o le atua foi mo Samoa ia ile mai tawatu ia ile la to ninga au le mana banta o fia ta penanga e pe ona masi mai ai ia le itu malo a fasali anga numero 5 ia ta ia le fionga ile li fai pule ia le fionga ia vui inga sione inga ia male malu le fono fa vai male malu le itu malo ia ole mai tawatu tatu se mal tatu fa fianga lona lua ia ole o tatu ia i fa alinga fa i pu e lua fio anga le pe ona lautongi iai le fa moi le so la fio anga sala lua ma la fio anga le ava ia le ala le amo mo mai el fa il po la fio anga sala lua fotia ia sa le tafili o le tawanga lea o le fa il po o le tamua ia le fa il po mai sala lua ia o te loele to e tau fa iloa ia le ele te tau whai loa ia le whai le pūle nei sa lai lua ta whili ia o ta sire nei o whai pū longa fōi i le tele o tau sanga ia ele ngata o tātou whaawhiawhianga o le tūtua tasi ia e whapena e fōi ia le te wila maisi whaawhiawhianga ia o le ua to e la langa mai ia whai pūle nei mai le awhio anga sa lai lua ia i le motu i sa la whai le motu e whai mai e whai mea me whai ia le fo ila e tapena mai ai le la tau whaawhiawhianga e le la tau whai pū i le nei fo i a woli ia wa faisi si umio tau sanga o ngalo atu ia tau mafainga ia mai se o fa fianga fa penei fa elipu ia e pe ona ia o le la mai tau atu ia o le ua o toila langa mai ia ma o le atu fa fonga fo ia la tatu tunu ia ile fa elipu sala ilua ia le e pe ona tapena mai ia ile pa ia o ainga alo sina ia masa ami tonai ia mai se fo ioli ia le pai ia maliwai tua to motolova male mamalu ia sa ami tonai ia ile nei vai ngole uli le ole amata mai ma amata fo eno fo mai i lunga le malai ia mole fa fonga ma sila le tato tudo is our brass bands. We appreciate Honorable Prime Minister for reviving this talent in our country. Welcome, Salai Lua Brass Band. E tutu patasio tau au, patele a wanga mai tonu malai, ia le pāni ku mai le amtio anga, Salai Lua.
ko fa toa toai mo si mato fa pule au pele ole princess ole maoto fol ole minsta tupe ole sui pal mia le fionga le tama malo le fionga ya muripola ana rosa ai mai se ole sei vai ala o fionga la ubi ole mani toa ole pale mio sa la fai minsta ole kapeleta male pale meni ole au tuo la Savali le nei tau sanga ole ono sifulu male fato sanga lua se tu e fa tepa oi folinga ole pa fo lau sa boa ya sona mua tol ole ata ole tunga va ana sei mai atu le aso naf fa ole tawa ko yata matavita manu malo Yosef lima o se fe au ki mo moriat mai palautas usila usila malau me mo ya famoso subir le lua
us the Bible story of David and Goliath. Which one is David and which one is Goliath? Wa tusi se a lo au I te tonu o le mauta pono. O le mauta mamalu o Samoa. O ato le tusi lima ma le whai longa tangata. Ai tali ilea. Tali ai folo au ma tuinatu le la. Se tali maia le atua mo Samoa. Ko whalala se alo au. O le maota ma malu o Samoa. O le whai longa o le whasau sili ma le wha maulu. O le lea mana ia o le pola e motu mai tua. Ai tali ilea. Tali ai talo ma tuli vai I letu. Se file mu o Samoa. Wai wai le tusi o le lima I le ele ele. O le ele ele. Wai inu I toto masaa o alo matapa whanau o Samoa. E au noa mase mawhanga. Tali ilea. Tali ai le si o lima ma tuina atu e ala I ala bongi ma tala. Le atua se iau maia se tali fi le mu mo Samoa. Okay. Lau fionga I le pale mia la uli le mani e toa. Ka peleta ma le pale mele ma malu o Samoa. O le whea ule nei mai whawhia ngainga whale tua o palau I tas. Ta pāu ngā inga sal murianga mga ngai malai. Si o mātou whai pule whapele pele au le lei a muli pola analus. Ma le mamalu o palau tas se tu atu le whea ule nei. Usi lau whakua. Pati mai le atino. Tai mo te au. Tama pevu luai. Awale pe bai bai ai. Ole pe tua tua nai. Ole to ilalo man masiasi. Oh Yesu le atoaka. O tato olanga. E malua I peau. Ole masa. Nei malo satani. Ei uvale le tali. O Yesu lota unimatari. Tai nau a tala mai alu whanau.
Ia pate te inga le lei foi lea la to foi sukwai. Am te te rai lua. Pali ala sunga le fonga res. Te tau lunga le mato fa mo wale le uma mato minuti. Oh, ona le sa mato me aina le la le fa ta sanga. Se tau lunga le mato fa mo sina se le se matau se mato peka. Ya, mala watu la wofionga la audio el malitoa mala upartua. O tele o ya tu mato fai pulina. A tono lo tu ngie fa al malo ai a fio mai fai pule. O le maota tato fai ule. Tasi al fai ni mai sala fai al baya. Ya, le lua. Ya ole ya lo ya tato fai ni mai fianga sala lua ile. Le tau lunga ma lo fa tai mo le fiau. Ya mai se foi ya ole faringa fa malulu atu ole faiona au ai mai le fionga sui par mi ole tofio le tumalo ya ono lo ye ne tutungia far malo au lea o fai lava la upule e fai le tawalunga i le se tala al komite fai se tawalunga ole melea ole o tala le tawalunga ya le sui par mi ole totofi fionga ya mripola na rosa i le lua afetala fa dai awal mato be aina le ole fowa musu mai ale fionga su komisina olo ava noa ia nisi o faida le oleo ia au mai ia nisi o tato faidi mai sala ilua mau afua dai se interview e faia o te mana e fa tumu le te pusa pa bol ya fa maso sawia saulo o ka kawi ko wa ko shoura faia na nei Ia ole na ua taualunga mai ia le whaafiafianga fo ia le whaipu tasi a le whaipu mai le moteli sana whai
ia i le afioaga o Salailua ia i le afioaioʻaiga ma le umai toato ma talova'a ma upu ia salimuliaga ia e pei ona iai le latou fa'atafiti ma tagofie ma le mataʻina ia ma eu fo'i ia tapenaga ia a le afioaga o Salailua ia o le afioaga fo'i tele iai ia upu ma foi tau le tatou tunuu le apiolua ia le sa taʻitaʻia mai e le afioaga ia le lua agalii ia i le latou toniga ma tagofie le sala e mai i le ia o le malo ia ma le latou e lē ia e pei ona iai fa'atinaina fo'i le latou tala fa'atino ia tavita ma koliata ia le la'a fa'atoa uva ai tonu ala le afuatia i le tagata e suafa ia koliata le sautusi paia a le tau malo le o Palauli i le afioaga lenei o Salailua ia e pei ona ia i le latou fa'aile pue se le matagofie aga malia fo'i ia le aufa'ile ia ma se fo'i o le taʻitaʻi ia le fioga ia le unua'i ali'i ia le asa taʻitaʻia mai ia latou fa'aile pu e pei la fo'i ona tāua i le taimi ua whano o le tasi nei o whaile i longa ia maise lava o fia whapelei le la ua toe le langa mai ia e tusai o le tau wha le malo le fiong le wha le mia ina ia toe au mai ia whapiafianga nei ia maise o whaile pu ia le la pe ono tau mo li mawina ia i le fo'i taimi o le aso tawhini Ioe, ia e mai tau atu ia o lea ua tāpena mai ia maoli mai ia le afioaga o le auva'a ia e pei ona taualunga iai ia fa'ilipu o le nei fo'i awa uli ia i le hafio paʻiga o aiga o sa tuala ma salama upu hafio aiga ma li su ia ma liu te vanga mai fale ma mamalu ia sale mulianga ia i le nei vaenga o le uli na ua anga mai lunga le malai la te toninga pae viole ia tai mai ia e le afafine le na te tai le nailo na la lanu pae ia i le nei vaenga o le auli ia mananto la atu lunga le malai fa fonga sila le mamalu le tatu o tunu the different brass band instruments and also their drum major. Ladies and gentlemen, how about another round of applause for the Ā'oga Brass Band?
a story that the band is playing for us this afternoon.
Mai. Mai cepat-cepat tele mo le whawhiawhianga, pai pū mai le pianga le awa. E iei lo mātou langona i nei vaenga le tai au ni ngolua. E le toi au whangaina, pa ia ma mamanu sa moa tia whau nei. Sa moa o poto, sa moa ngadua. Ua wha mālo le unsai, wha mālo le lama kupale. O le au wha ili a marae ola mga fuanga. E le so o ngā whawhiwhia. Se i vanga ngā aso kupu makai au mawalulunga whapengei. Ia ilo no mātou tatonunga. Lea ua tau whai ui ula mātou whawhiwhianga. Pei o le tala nei le vasa loloa. O lele wa sisi le lautifa. Sa whātata ai. Le moana sau. A wā se ai. O tai. Ia, sa mo ai malau sisi le mai. Le nasa mātou tau whainga mai bai. Leo woto sila mai le walito fai le na siva nei. Ya, a mai a ne fa mai mone, ta tole to fa umata te pula. Ya, fa pele se tala vai fale. Kai. Ile va le foi le nei fai, le sa folta walunga sala i lua. Ya, le mele ya. Ya, fi fai fo sa matou. Ta walunga le mele ya, salo aswai mo le nga fa lo. La wo fionga ile, ta tsai le malo, la wo fionga le palmia. Ya, mai se foi pai o malo yo tulana fa lupe. Ya. Alo mai la matu te wolunga. Ya, sa il matu. Pa mi moi. Ya, faili. Ya, mai fa man via por ono sum fata usanga o Samoa. Ya, fa ma so ia vai fale. Ta tsai. O ko fa nga ngai fa mai ai. Tolo muli a kwai tua lau fa kali mai ai leo. Ti ai
aftai vai pale te vanga va pe foi tuala masala ese foi le Ia malai na ua fa mai a foi na tau lunga ia le sau o le fa i pule na ia a le afio anga o le awa ia e pe ona ia le latou fa afia fianga e le afio tuala masala ma pu ia afio ai ainga ma le isu ma le mai te vanga mai fale ma mali a sale mulianga ia i le mai ai o le latou fa afia fianga e pe ona ia i foi le latou tapenanga ia le ana fa mai ana la to tawa lunga ma e ole man sango fi ta penanga fo ia paule ole fa ili pu ole atumu ane ia le asa to lua ma sala ilua le moteli sala fa ia fo tia sa le lava ta fili esel man sango fi o ta penanga ta to fa ili pu ne lua ole tasil fa ili pu le mai le moteli sala fa ile an fa ia sala ilua masui ia wa sala fa ile wala to ia o ni so fa ili pu longa ia i telo tau sanga i fa il pu sa monga ma la fio anga fatausi ia au le ua fa lava sala i lua ia masui o nisi o nuu ma fio anga mai mo tu sala fai ia e fa masui ia o sala fai i le fa mo o le ona sul fa tau sanga ia o le tatu tu tasi ia ma le fa i le pula le ua fa mo yetu ia le afio anga o le ua ia e pe ona ia ile la tofo i sao taua i le ono se fulu fa tu sanga o le tatu tuto tasi ai o te vai atu ele sta tu programa na e so mai a te fili io e sa le lei fotia mo le sila fia fa fa mai male mai mo mai le tatu o tudu o le aso so ai ia ma fa alinga Savali Ā'oga ia i Ā'oga tulanga lua ia le o lautongia ia mo le tatu fa moi ia e pe ona yai o le ala le ato mua ia fa alinga Savali Ā'oga i le sao o Ā'oga tulanga lua e tolu tu fa tasi mai le moteli sala fai le tu fa tasi ai ia le Ā'oga tulanga lua sala ilua o le Ā'oga tulanga lua nga ngai malai o le Ā'oga tulanga lua tanga ia le fo ia le a tamua ia sala fai ia e fa alinga Savali Ā'oga ia o aso lava lama tau sanga la fotia sa fa ngoina le Martin Girls ia le pe ona la wilo ai o le time le nei ia o le ua fa ali ua fa ngoina o fa alinga Savali Ā'oga ia le ua ia le ala le ata mo mai ia ele tu fa ta singa o Ā'oga tulanga lua e tolu sala ilua nga ngai malai ia matanga le moteli sala fai ia sila mai na la tatu tunu ile la tu toninga fotia ia sa le ta fili o rawa tapila vai le tu malo falauling numero tasi ia o le utu fatasi ai sala ilua nga ngai malai matanga o le toninga ia o le pulo pai o le ofulano mumu o to tingi vai ma to tingi lima papai na ua ngai mai tonu ia le Savali na la o tulanga lua Savali o tulanga lua le utu fatasi mo le tu malo o palauli numero tasi la foi tai mai le tai ia po le comanda o le tai nai le tau sanga balu le lo tai ia mai ia le vaenga le a fotia ia le mai tau atu le atunu ia oko i se sa o le upo e fai a fale ali o ka fia o kwai dunga le malai fotia mai tau atu na tamai tai au le leile la tusa taxi le lei ya le tulanga fo io o la to fo i o ile ke i loa i atafili o le manta pena o le me pitile no matanga fi o le toe la langa mai o nisi nei o tanto fa fianga ia o tau banga Savali nei na auto si la mai mo mai no tatu tinu ia ile so fo ele tu ai nga sanga yo no sima fata sanga yes baby si vai si ya me so nai fa na wa onga tamai tai mai le to ma no lovely just au le le ma to Saya amata mai na to pulo pa e la to ofuna dress na ta mai ta i nga tai lungo tuli na no mu an wai kosi la no moana o la to tingi lima la no papa o la to tingi la no papa e ma la to se vai la no papa o
o tu mai le o mai tu le no fa le na le mumu ya le la wa ma ta ona si fo ya o ta mai ta yo lo tu ya le pisa lo sa ke fo ile ya le la ye mo le la no mo na fo le tu no filiki la tu lo sa ke la fa ta mi lo mai le ba na pito tu o le leina le na ya nei ta mai ta ia na vai a foi e fa ta ia nga yuinga ale tamai ta ile ta po le comanda le elan pa elona lona la mo na pulo ia elan pa elona la ia maona se vai maona ko kingi na ngomu ia onisine yo vai nga vai ele taimi voi na lo le o voi nga le ia la ngata sia o mo me nga kai le o lungo vai ia a tongi fo ile ulu ia e ka kaunga alu marka makau pole nga van ia ole hoi te ma ia tu ta fili ole tamai tai fo ile nai ta se tu langa manta ina tele ia le isi sala lang tu lo pa ko la tu ma tusa ma tasi le man ta pena ia se langa nga ka mai ka I fai le upu fuatia e au le la ia mana ia le na le atu lungan malai ia fa fonga mamai mo le tatu tulu ia ile fa ta fiti le na le a onga tu fa ta sia sala ilua nga ngai malai matanga le tele sala fai smile, turn to stand up straight, when they're going from one action to another action. Se pati mai na wa ro se ko mata utia Sirena, so mai le titi luma, ya to wang mai luma ta to wala wia. Ya, na wa to lena. Fa. Lawa hai mai luma le sofa, to le sofa. Ya piu. Ya ro tangwai mai le ta to fai ni le se ta luma te faia. Pati mai au le lei mana ia winga tanga Doing a great job. This part, Tuanai, who's on the drums. Tukisa ndio mai mana ia puro pai pai
tala ye tanga mai o ane lia mai. Ena sisina ya nafi. No le lanu e na ro ofu mai ai ia le tauringa. Ia tatu au Savali nei mai. Sarai dua ngai malai. Matanga. Tusi mai di Sant'Auro pole tisi. Ya pole numero fatele pole lua ufa. Ā'oga ya no fa na tuno koto Ā'oga. Fatimani ya nada au madawa nyuma la show na kitayalo mfanao na ile ngalo ni tusana la tusalo lo suma fato sana tutotas. The marching girls consist of young women from years 4 all the way up to year 8. All wanting to participate in the celebrations of our independence this year. Well done, girls. Patsele inaua. Maiwa. Mai la campaña. Nawo lima tatu au Savali, kasi le leina, kaso solo itua, oka se maanaya, kapitai.
o whainira sa mai tua. Ire ia oa i Savali ia o toi o mai fua ale mene. Antai suma i whai aoma. Mai so alo ma whanau i mata mo i ki. Tau sama fau. Toi o mai tātou sarai ua ma tāna malai malai. A foi a tua Savali, mamãe, olha seu nome e tua alma. O ka o kai fuatia ka fia o a ku e ngon malai ole na o fa so fa mai ia na ia ma fa na wa onga pe ona ia ia le so fa ta singa ia o a onga sala ilua primary school nga ngai malai mala fio anga o tanga ia le ana sa wai le tu malo pa lauli numero mo mua ia ile a fio fa sina msali lo mayava malo li ia malul mamalu ia Savali tawa ma upu ia palauli ia pe ona ia ina tu sao na ia kali no fu po angi si upu fa matala i fotia for their support and helping us ia ina mani si celebrate upu e fa matala ile au le leo le tapenanga nai yalo ma fa nau ia mai le montu i sala fai le tu malo palauli numero tasi e pe on tu fa tsai ia o tu le lua sala lua nga ngai malai ia mise ia o le lu po la fio anga tanga ia ese le matango fio le mau popo ha o le tusa ma le o matasi o ala tu tanga ia ma le tolo lava o le vaenga lava ia sa o ai le fanau ia i le moto i sala fai ia le lava ua taunu mai ia ina ua fatino ia ala to po i fa fianga ia ese le langona fo i la to ia ua ho mai le mamanu le tatu tunu ia i le fia ia ua to va ia ne fo i tu ai ngo fa fianga a o le ua ta pena mai ia le onga tulunga lua sawano ia o teloa ua leva ona malanga mai ia sia onga sia sawano a tafili ia o le wanga mai lunga malai ia o le pa e fo i malano mumu na to toninga ia la fio anga o sawano ia i fangaloa ia pe ona ia pa ia o moyono maleutele ia suai to faiono male to fawali i mamalu ai nga le tai ia mane for fitu ia ile na to toninga lanu moana lanu pa e male lanu mumu ia e pe ona ia le nei vaenga o le auli ia mai mo mai masila sila mai ia a mai se foi ia o le atele se tana fa solo pizzo nei yalo ma fana le o ia la to sao le fa mana twina ia o le ono sul fa to sanga ia o le tuto atasi o le tato malo o samo le nei foi to sanga ia mai se o le mai mo mai ya tunu e mamau a lo matama fa na o Samoa ya tunu mamau lo fa apele se ka me ki mam can I go to Samoa can I do that yeah ma fai le ya ona fa tirina ale la fa tunu malai fo tia yeah their marching girls is under the command of Gertrude Leitu, who is in year 8, drummer Eveni Swayesi, under the leadership of Principal Sumaya Luono Sione Aufani. How about a hand to our young marching girls, all the way from Sawano Primary School. Thank you for your participation in our Independence Celebration this year.
Malofa Tailo Fiona Kuyaonga, Fabio for Fayaonga at Sato Primary School. Savali, Savali, 5 years. This is a combination march of both boys and girls. So we appreciate that even the boys can come and help march. Next year, we'd like to see more of our marching boys and girls attend our celebrations. Well done, Commander Gertrude Leitu, for commanding our marching girls and boys this afternoon. Ā'oga mai luma.
tai no tu palau. Ya, Lolo sini matatu sana ya oluma no tutotasi. Ia fuatia o le na ua anga ia tuitua ia alo mawhanau o lea fio anga sawano le aonga tulanga lua ia a sawano I whangaloa ia ele mai aia lato whaafiafianga ia ma le lato Savali o le Ā'oga lea sawano ia o le pe ona ta apai le li ia ai whaatinonga umalava ia le pe ona whaamatalatala atu ia I tanga ma whaatawhiti ma whaatawpati ia o le si o le lima o le si o le vaia nai whana Ā'oga ia ma eu ma mata ina ma wa e ho tāpenanga ia e pei ona iai ia le Ā'oga tulanga lua lea la fio anga sawano I whangalua fuatia e le ititi ia tāpenanga le a foi a le whawhiwhianga lea mai se lava o tulanga o tāpenanga o lātou tōninga ia sila mai e tātou tino ia o tōninga ale tātou au whawhiawhia lea mai sauano ia nā utou sila antu e le teitire lātou tāpenanga ia me se ia tulanga o whafoi o le ngato tāpenanga I tōninga ia o lātou kui tāpenanga I le Ā'oga o tāna masiva ia ma vaenga umana ia mautino le ia totoa ia lātou tau mwhainga ia ma tālia fo I le ia anga le I tāampa Iwa pinga le pawale o le tamale o te vai atu ia o le piko ai kua la lainga ale a foi ale tātou o whawhiawhia le ia whaisina la iti o nei te maitai ia o nei whanau te maitai ia lea e muli atu I tua o le leina lea ia le pe se ia lau talali o le te vai atu le isi ia li lea ia I tonu o le tātou Savali ia o le ala e whaiwhiloi ia li imita maitai o le
o le Savali le a sauano mai le va a fonoti. E sa le leila va o sauano la o le sivaenga la totolinga. E le imi se e vai e na o to kokingi. E na o kokingi ia le vai na yalo mafana ia e pe ona ia le la toa por kalame man la toa Savali la toa faalinga na ia ma e ule matanga fie au faatumulia lava le malai tia faunei ia i le anga mai le mamano le atunu ia faapena na moli mawina mamai mo ia wa ia le sila ngona wa inga le fuatia fa mai se e mara ia takuhu ia i o ia o le fure mai utapena mai se tatou au faafiafia ia le tatou Savali le sa foto la fai i le motu sa la fai kau mama ia ko i le ia lawa ala e tutua ia le tatou Savali na mai sa wano i le vaa volati na tapena mai ia le tatou Savali o le aonga tulua sa foto la fai ele fialu por cap ele fialu por cap ia le na o le isi le ta apa le la ia se faltas io ia le o sa no mai ia komiti a umalolanga ia ia sa no ia no fa e ko le ia fa malo fa tai le fule Ā'oga ia se foi nei foi Ā'oga se foi na pita ia le Ā'oina o nei whanau se foi ma tu foi i le whanatuino whanau mise ia o le tūlanga ia i le lango i whamoimoe ia nei whanau ia le isi se furu tausanga ia o le isi foi lua se furu tausanga o le mana ia ua pine whamau foi lo na tu foi so foi tu pua e o stala fa se pito ia no la to wa i foi ia fa fia no le ono se pu fa tu sanga o le tatu tino io ia le na o le tatu lunga na le sa wa lo fa na ia mai le Ā'oga tū mai la fi anga sa wano ia le tatu wa se mai ia i le tātou whaafiafianga mai Ā'oga whaafiafianga lona tonu ia i le primary school ma sa fotu la whai ia i le hawhioi o sa fotu la whai tulona e na pule ia tuilangi me na mlo ulu tulona la aina sa la la toa ia o pa o le tukunga pio le ilua ma to i mo walo ia lea ua mai tawatu wanga mai po i lunga le tātou malai ia a wana la tau whaafiafianga oi potia mai whainga kai mai whainga komanda oi o le mea ese le mea ia se i tana le pesi se i o mai ton se i tana le pesi se i o mai ton Atu watu dungo le malai, awai whaafi sianga o le Savali malai ulu ia whaapea fui lau mod. Ia e tāua lunga, ia i le Ā'oga tūlanga lua sāles. Ia tātou whaafi fianga alo ma whanau lātou Savali. Ia pe fui ona ia i ne yasu. O le whaangasolonga le nao a tātou Savali, whaalinga Savali e pe ona iai. Ia ai mana tua lao le mai au whaalinga Savali ia Ā'oga pe ona tōla ula wina e pesta. Ona tāua lunga i leo whaafi fianga mai i le malai nei muri no. E ai ngai tai i le rātou pese whaleanga no. Ona taua lunga i leo whaafiafianga. Ia mai muri no nei, ai manatu pesta la atu atu runga malai. I le amataria o le Savali le nei a le Ā'oga sa hafutu la whai.
mai lawa. Ko mai ya iskai na. Pati mai more, au Savali. Ya, ka te tele. Ya lo ma fa lau mai. Ka botu la pai. Ya, malanga mai. Ya war pa mo tui no tu ko tas.
Ratai. Ai lava. Lea ua tauia lo tina. Paalo mai lava lea matanga e o mai tente. Ia se pati mai au Savali na wakati mai laina. Ia na wakati mai laina tato Savali. So mai ni uma. Na nova tali. Ya. Ese kole, ma niole, Savali leole tulanga. Atosi, ore tulanga leole pi, ore sapi. Sai ni uma, la utava, ore makua bakea. Ya ore aru ya nawa. Mana ia tele pizza tato Savali ia. Ia, lau sunga pula Ā'oga whakea tato au. Ia, malolo le tato taiao. Ai mai se lava le su komisina le whahalo mai ai luma. O lona taraile, tuti lo se tau SA, ringa tato Savali. Ia, nau tau no atu e whionga o kisilo tana wenga o Ā'oga. Ia. Manolo tamai te le manolo pa ia o sa o le tauti. Manolo pa tai. Mate mo viere. Pa pinjana. Taputula pai. Manolo pa tai mo lo sau. Sau tau ai. Ile nei te sanga yo no no full pa te sanga lo pai mai. Pa tai pula ona pa ia ona. Mate sau tau. Leo ame tua ia leo mai se pai sa meia. Ya, nawa, kabili mai, nawa. Au so ma naya. Tanzania mayo tatu Savali. Au nei. Tanga fowa. Ah, naya tanga. Majalo rote seriali Savali.
whamara siau nei whanau. Ore whamara tina lo watu whanau Samoa. Ina lewa sawa mani ei whanau mai. Samotu la whai kwani su. Lo wonu sumari watu sama. Well done to the drummer of Sakotulafai Primary School Marching Girls, Miss Rachel Fatonu. For keeping up the tempo and the beat to lead our marching girls this afternoon. Thank you again for participating and helping us celebrate 64 years of independence of our beautiful Samoa. After that, take your girls and buy them some McDonald's today. Savali. Mai tanto Savali mai Sakotulafai Unawa tatu kwa vijana ilikuwa na nei hatutawali kutumia yasa tayama pale na pepe ya mfano wai ya tanto Laro Tanafai, tanto uma contasi, uma fitu, e a tua tayao, a peça do Lafai, já para a maior tanto. A Bibiana, para transmitir tanto o tron, tanto na foi o Nayaro no canal, na malang mamau mai, já se Lafai. Alô, Pascal. Papa Aule Kovana Lutena, Antonio Laurenti Riles, la British Samoa, Antonio Malutene, le lava per poi che l'idea sta tutta la fai, e lì si poi lo si la va a l'entrata, fatta in tele, sta tutta la fai, poi fa più bianca.
sa tula pai walo mai dawo tula lua tu fali ni tu ni tu siko sai se mai tele devo fare mai dawo tula lua alo fa dau ta tula pai kilo tu ko sa mo no sulpa ta usanga lo malo sa le Ā'oga o sa fotu la fai ia i le moteli sa la fai e pe o le iai le lata wa shua le na ia mata ina ma mata mo fie ia ta mo fai a foi ana ialo ma whanau ia mai sa fotu la fai e pe o le lata tōninga le nao le pai ma le mumu ia foisi umi o le Savali lea le Ā'oga sa fotu la fai ia a ua matua i mata ina ia i le whaafonga ma lai mo ala tātou. How about a round of applause for Savali Primary School? Ia o lo o mawhai ona maua mai a tātou whaasalanga i lunga pēma ta whailangi ia ma le o Savali uma nei whanau o ngane ua mai a atu ia e mai se whaelo whaatulanga mai ai toi tolu ia a tātou Savali lea lo o toi e amata mai le tau sanga whaapo le year 4 se ia o atu le tau sanga whaapo le year 8 ia o tau sanga na ia le o piki mai ai ma whanau e whaatino ina ia le tātou Savali ia whaatai tele sa foto la whai mo la o tau sao mata ina whaamawina i foi ia o la o tau sao foi lea ia awan whaamana tuina nono su whātou sanga o na mano tūto tasi ia o na tātou aturu ia mai tau ato lea ua fau mai lungal malai ia le onga tūlanga lua lea fio anga no whaali ia suai tanu wasa le la au na whausia i le tūlo a ana i lea inga sa tanu wasa ia mai se foi lea fio sa tuala lea inga whaalangi We welcome Nofwali Primary School. Taima le utu, holo fonga le vai, ala na tai oe whale a ana. Under the direction of Principal Apisene Taulapapa. Ala na tai foe, mana tua foe. Ia i le pa ia ana no Nofwali. Ia o le sausanga wha, po le ia 4, anga ia tu foe le ia 8. Ia lea ua totofi mai. Ia la tau te whaatene ina le sao. E se mai la le tōni la Nofwali ina mai tau atu. Ia o no whare i le na e mai ana o whanau ia le lanu pai pae ma le lanu mea mata o le lanu o siso manga ia e pe ona mai tau atu i lungal malai le wa amata na whaatulanga mai ia a wale hanga mai tutonu ia i le nei fo i tū lao leo uli manai tole atu i la atu i lungal malai ia wha ua tātou whaafifianga mai so Savali mai na o ngatulanga lua la fio anga o Nofwali. Mai luma, Nofwali.
Philadelphia, na mai boa. Nawa kai wale. Pasisiana no pare. Anu yang kaki parau. Ya, pati mai na ema foi. Savali no fari, Ā'oga kai. Te kamu de lenya kaki parau. Savali yang tahu rumah lore yang kai. Ia ele lato whaatinonga ma le lato wa Savali ia o le lato wa whaatawhiti ia le pe o na mata ina ia le atali i o loo alia mata apa ia le na ua whaatau whamai i le mamanu le awala ulia mamanu le tātou maloe pe o na whiwhio ma se e o lato no fuanga ia i le mei fwaitu la ia o stasio maenga mata ngofie whaatai e nga le leo le atua ia sa mamusi mai lava le tua o loa ia i le awa uli o le mai ia mai tau atu ia o lea
ua mai tu sulu mana ia mai la ia ele nei fo taimi o le auli ia awa fa atinonga fa faingo fie fo fa atinonga na yalo ma fa nau ia a mai so afio anga mai tu malo e pe ona lautongia I fa afia fianga fa langa no o le nei ia salua ia toe lua ia tātua Savali ia po fa afia fianga mai ia onga tu langa lua le alawa se mai tu tono malai ia le tu fa atasinga wa onga tu langa lua a samalai ulu malau moli ia ele mo tele sala fai ona tu toia ia o le onga tu langa lua ia asali lesi e tawa lunga ina ia le tātou fa moyo fa fianga mai ia onga ia ele ne fo ia uli ia mai tawatu le o fo mai fo lunga malai e pe o le ata o le tanga vai o le tātou malo Samoa le lo la e mai ia lo mafanau ia a le onga tu langa lua samalai ulu malau moli ile mo tele sala fai tu atu lunga malai ia mo le amataina o le fa fianga ia samalai ulu malau moli ia ile nei vai ngo le auli Pe faro mai fai ia kumata fatiroi no tano Savali ia lau whaano mai, ia leo Savali, ia li kutane, kam lai ulu ma lau mori, ma fitai. Nga nei e whaano li tōninga au le lei, ulunga nuana pai pai, ia oi, ofura numu pai pai, anu e marina nuana, tō tiri se le laiki, welcome to time 1. They are currently students from Savali Primary and Lamoni Primary. Principals under the direction of the principals, Sumale Valporo, Natalienu Pao, and Lesbiana Amosa, principal of Lamoni Primary. The commander is Miss Avalon Moni, and the number of students, we have 30 girls ranging from year 6 to year 8. Wearing the beautiful colors of our flag, red, white, and blue, to show their patriotism to the independence of our beautiful country, Samoa, of 64 years. Two schools combined, so it was a little bit difficult for our students to find the time that they can have practice, but they were able to work together and to practice so that they can pay their tributes to our celebrations. Ladies and gentlemen, how about one more hand for Ā'oga, who's currently performing for us this afternoon. Mai na wa mai ya mai ro le ya so mai ro le ma ka to so an mo li sa des ta wo lu ma ro le ai ke tai ya wo te tu wo le le ka tu ro ya ro to si ta to ka ti ja
ia wale patia o wasi sulfua mana spanau tu pa tele tutani Alors, le père, c'est my boy, that you want to do. Le mamota, et on est dans le temps de bien suivi, il pour l'année, il a un autre de malo. That's what I know, that's what I remember, Savali to winner. Here, on est dans le Maïaïna, et my boy, Sicila. D'ailleurs, il a vu, il a gagné tout là-bas, pour le bout d'idée, pour parler pour school. Mai, ia fai mea lofa mai. Fa chai sai pati mai. Fa tai tu tane. Mai ta watu ia ole. Ata i tama ainga le tai tai ole mau pule. Matu moa ia le fionga ia tamtese. Le lofi. Aloha, chai. Tai tu tane. Ai mulita penaga mati ngopi. Ana ia to ninga la no mo to pai pe foi ku lo la one e ai ta wa ma pe foi to lima pai
e mo ni mawina foi ko ame e ono su fatu sama lo tuto tesa mo e la mo le lo ma o ye ni fa sisana ia pasa lo tu sao ia ma tu fa talofa ia fa tayatu i lo tu sao Savali. Our appreciation to Tuotane, Savali and our morning primary schools. They've been camping for the past 2 months so that they will learn their actions as part of their tribute to our independence celebrations this year. Tomorrow, Malolo foi also not so fatly fine. See, to have such a long one as for right now. Pamalo papsay lo fiong alesya Ā'oga lo fiong besta. Ladies and gentlemen, how about a hand for our young girls? They worked so hard so that they can perform at our independence celebrations this year. That's my tattoo.
Ya, malo tutane ya pamaya belon katu. Savali malo patai ya malo foi. Pati malmo tutane. Olewa kalo to wayo mo foi. Tu sao ni tu tase le tu sama. Apeteli. Ya, mai termodia tidak akan pakai, bahwa papel seno peyawa, foi essencial, susah mali tapi nama macam kopi. Ya, oleh nak famai amai ia lesau, ya oleh orang sulang dua tu fajas ya sama lai umum malau molin muncul sana fai, ya ile cuacane oleh sau, ile cuacane na ya mafana wa onga. Ya awan fa mana tuina le ono sulfa tu sanga ole tu tasil malo samua ya le wa anga mai tu tasil ta tu wa onga le tu ta tu savali ya wa onga ya tu savali le wa tu nga lua le fio anga san lesi ya ile pa ia onga fa ya pa se malo sa o san banasi ya fio ya mai le fio nga ya tu ya le la le savali fa ai ule nei po savali muli ya tawa lunga I whaafifia Savali mai ia ia tawa lunga la fio anga sale lesi ia ona whaamai aloa lea ia I le pese whananuu I tu maloa ainga le tai I tu maloa ainga le tai ia ole a tawa lunga ina tātou whananuu ka umale sao ia ole wano mawhanau ia ale Ā'oga tūlanga sanilesi. Ia, lava toi titi lava fōlinga tutusa ia tō ninga. Ia ale tuatane le. We welcome our last marching girls for today. Salilesi Primary School under the direction of Sumalole Lepauseu, the commander, Madison To'afa, and drummer Isaiah Pi'lua. There are 36 students in our marching girls. We welcome you as the last participating marching girls for today. Ladies and gentlemen, a hand for our last group for today for marching girls.
ya aliaso. Our young children would not be able to participate in our wonderful celebrations this year. Thank you to our children, thank you students for your excitement in helping us celebrate 64 years of independence of our beautiful country, Samoa. Ladies and gentlemen, how about one more hand for Savali Primary School?
tātou au wifi kasi palai nei, lai au au te mataki si tātou aturu, i tātou ia na whai o whanau, whātai whanau tātou, tō tātou aiga, ia ia ua, na whātai wai, whātai ana whanau, whanau whātai, whātai sa leti. Savali ia ale aona salesi ia mao ila toko ile o tau ngaina ia le tato whalingo Savali ia po le marching girls ile le po i whalinga matango fie ma le aulele e pe ona tāpena mai ai ia a tato wa onga tūlanga lua i le ngato le motu sa la whai e whapena po i ia i le polo nei ia le au tofu sao Ia le whamoe o le whamoe tuina o le onsi o whātau sanga o le tātou o tino ia ua whapena o nā atu iai o nā mātango fie, ma au le lei, ia le tātou ia le tātou whamoe moe o le onsi o whātau sanga, ia o le po i tau sanga. Mātango fie tāwhenanga e le aise au whaafia na whaale tono ana tau tāpenanga mātango fia ma au lei me uma tusai o le whaamoemoe o le tātou tenu o le whanau lea o le tātou tenu o le onus o le whātau sanga 64 years of independence of our beautiful country. O le Savali la o tau ngai ia Ā'oga ia po Savali e ono le sa lautungia pe ona iai le Savali la o tūlanga lua tu whātasi, sa lai lua, ngā ngai malai, ngā tanga i Savai. O le Savali o le Savali, a le Ā'oga tūlanga lua sa wano i le waa whuniti. O le Savali a le Ā'oga tūlanga lua a le awhio anga no whaali'i. Savali a le Ā'oga tūlanga lua sa potu la whai. Savali foi ia le Ā'oga tūlanga lua tu whātasi sa malai unu ma amoli sa la whai ia ma le tau lunga le nā o Savali o whaafia-fianga o le nei tau sanga lua whelua sipunu mole onu o tau lunga ia le Ā'oga tūlanga lua sa le lesi ia ana foi ua ta pena mai le isi tātou whaafia-fianga e foi le manatu o le whaafia-fianga whai ulea e pe ona i le pulungana me ia o le nā whaafetala le ua whaamalo fo'i e le tātou malo pe ona ia fo'i ia malo whaamalo ia le tātou au Savali ia mai au tūna lua whaafia-fianga ua tau ulungai whaafia-fianga o le nei aso le aso lua le nei o le masino iuni o le pese whaleanga nu le ua tāpena mai ai le itu malo ai ngai le tai itu malo lea a le fionga i le fonga fisalai fionga ia mulipola alo i te fua ia o ia lea o tamao le itu malo ai ngai le tai ia le ua tāpena mai le lātou whaafia-fianga taulunga whaafia-fianga o le nei fo'i a Silua. Ai o loto maupea le mātango fie ma le langi le lei ia o le nei fo'i ia fiafi la tau tātai le li a tai le li o no lona alofa le la mai taulu mai le si ui ma le taulunga ai o whaafia-fianga o le nei a Silua. Ia alo o langi le lei ma mātango fie ia me uma. Au leo la tu atu tātou me poeata i lunga o le malai o le nau tāpena mai ai kore tai. Yeah,
ore umai. E ai kal kongunga ai ngarkai. Ole wala kainga fakangi moe mango ole fiaf. Walo fa foi ilo kako umalo. Ai maisho kako umalo fa lalungia. Ia fa pe foi kako wala ulia. Ai le fa kikia ia le mamalu male mawalunga. Ole aso fia fia o Samoa. Afkai. Fa mga kuinga long kuko kas. Nga kapule mai le langi le kua. Ia fa kulawia ile malai kia fau. Ole malai o le fau kunga kangi ia kumoa. Fa kulau ila wa fianga. Ila kama ainga. La wa fianga. Ila kama kawaanga. Oe ole fa'au. Ole pale menge a Samoa i sifo. Whakulau ila wa fianga. La uli ale mali a koa. Oe ole pale mia ole malo Samoa. Ai maise ole mamalu o lau kāpengeka. O pau. Ia ngō wha. Lolo mau kuringe ia fiaf. Lewa eo le. Fionga i le awa malo le malo le fionga le pale mia le kamau le akungu. Nga e whakalai mai sa ngua. Wai e lofo i le malo le akungu. E maise o kako malo. Whaakai. Hasiri a foi mo le ai. Whaakai. Nga e alo i lau. Whamalolo. Papia fianga. O pa ia mama malo sa moa. I le ai a se se whai o koe au kalainga. Ole a. Ma koe suia. Whaakai. Ole a pese a ingar kai. Ya. Pea o whaya o a ingar kai leanga o le whiangainga. Moi lava. Ule mkumbu ya leo e whekalai o lo kai o lo aunga i elka koas. O leo a sumai pai o kofa. Leo a sumai ka puu malalo o marika. Leo a maliu mai a funki ma wa pau. Leo a fio mai ka pau. Ia ai maisho aki malau koro. Leo a sumai sao. Wa maliu mai sao ma. Leo a fia mai ka mai kai tasio a anga. Ia ai maise whekalainga ia pei nga maalia ma sa kui mo le fluf. O paia ma mamalo le kumalo a ingal kai. O le lako tofi. O le fufonga whekalai. Ya, moi lava. Ia au pau. Muli pola. Kui lepa nga makfapelea. O le amo moli umako le pese. Ia paia ma mamalu o sa ma whai ngā le so. Ia ai maise o sulaingo le alofa ma le anga leo le akua. Ia usi lau whaafonga. O le a pese a ingal tai. So i fua mai a manguia. O le siampini nei o le vasaloa. A inga i le tai, o le a pese i lana pese whawhengai. Mali. Ja. Sapsawia, mfama sapsawia.
Whaktai. Haere, sungare. Sungare sei pese, sungare tausi tanga luenga. Sungare apatu. Sai. Pa ia o lo whainga malo. Whape o tātou uso i tuila manu. Ya se vai pati mai o naua. Ka pai mai a inga le tai. Vai o tātou o tunu. Ele ngalo tua o mavai. Whairangi na lātou whōlaunga. O e sa tau wasa ina so tai au samo. Pātai.
Lo faftai, tai le fonga, tai le Lau taulan. fionga il pandemia, faftai tele mo il valaulia, mo ai ngil chai. Lo faftai, Faftai mo le tofinga. Tofi ai, le tofi o le nei tu malo. Fonga fitalai o le mota.
Malo whaftai whonga, whaftai taulangi. Whaftai mol miliona. Tof siai sango. Malie, whaftai mole. Taulanginga, me se foi le whonga māti mo pia. Malo, whaftai. Tāna sanga ai ngari tai. Ai maise lava si o mātou motu I manono tai. Ngos whale maa. Hey, lava. Malo.
side. Hey lava, ya lava e. Pa fonga tu le tatu whainga malo, tau sanga, pa ftai ai ngatai. Tala tuku nei motu. Male tu malo. O na o ni nai vaenga i titi. O mato o mai. Alo, pa ftai, tai ponga. Oni lava. Madia. Alo, fa ftai, tai fonga, tai taulangi. Mātou te fia pese pea. Au alo fatu. Lea mātou fo. Tai lava. O la mātou tualanga. La ufionga il palmia. Malpa ia o tātou whainga malo. Sama
Hey, lava. Lo whaaftai se toi mai se patipatele, mautalea, mai se patipatele le whawhiwhianga mātingo fie. O le saoranga o a ingaritai, a wale a so fia o Samoa. O le atawalunga le pese a ingaritai, leo o susu mai alo whawhengai ngā kaulilangi al kofama le tūmaro a ingaritai. E kawalunga lo waso fia Samoa, ia alo la alumaya, se i kawalunga ia le whawhianga a ingaritai. Pala wakuri pai o le maukala i o ngai ku kele mo ngai ku kaulagi. A fio mai o la kawalunga le pese a ingaritai e suese, kaungkar pengsing. Ia mai se kaungkar kiso, se sua skupe ko ngai ia pas. Ia ma va aia. Ia ma se pulu ka mai ki mara lo makua la fa muli mai. Ma ia kele lo was fa ngau Samoa. Aftai pola. Ia. Ai stai mi te mato tala. Kai ma ponga le fenga le tai fono. Mai se ko komiti ta benanga. Ia no mai. Nang tawalunga le tawalunga i tatu whamamoi. Ia le mamanu le mauta, yo ai minsta, te whapepoi, te whaia ma walunga wai le, ia apio maia, tawalunga whapiepianga. Aftai nai lava mutpola mal mauluga sei on sai mai lava mutpola ai ngale tai awa pau te mamalu male mawalunga le tatu tu malo o le au tu mali le tunga ofe nai le tunga vai le toma itai o le vai unu I le paia le mauta lea, a wala na tapu inga mau. Lea lava ua,
Le lepa le sao se la malatai. Ai mata no nofo e pei o le mauta o le tuiana. E wā le paia ma le mamalu ma le mate mo fie. Tapenanga ma langi inga o vi inga. Le ngata le fioanga e whapea Samoa ma le tu malo. O malo whaftai. Whaftai tapena. Whaftai sauniun. Se ua monia le upo e whai le whale o la tai ua matasila le mai moanga taluai le ausanga ta maita. Au whapia fianga mta penanga. Se ua longo I tino. Ua longo e pei o le tala e whai le langi malo fie. Au pau. Le maua lunga o le fioanga. Ma le tu malo. Le alava ua tau le vai. Tai ale whalongo. Wai uai mane manuia le asolo na lua. O le wha manantuina o le ono su whātau sanga. O lo malo tuto tasi. Whai mavi inga o le tua. Ni mea le lei wa mawhai o na tātou whaia. Awa pau. Wa wha malo tā pena wha malo le whai o whaipa. Ia nei vil whale se langona. Ona le maua leo le atuanga se vi inga o le tua. Lia lava. E whai le leo e whai ma ponga tau mon moli o le whionga le taitai whono. O le whionga le pale mia voi lewa Pemi Star Kabineta. Ma le komite o tāpenanga. Ai mua o na wha malulu atu. Le whionga le taitai whono wale mwhai o na wai mai. Ia o no nisi o tā fuafuanga. O lo whatino o taiminei. Mongori mai o na alofanga. Ia malana me alofa. Ile tātou tu malo. E awhi tāla. Kai. Awa pau. O le mea alofa lea le tātou malo. Tu sai mal tātou whawhia whianga mātango whie. Tolu sfulu awhi tāla. Kai. Paki kako. Lau whionga o pau. Marama malo le tu malo. Plei foi boto ia le lau. Ile au mafola mai au fuai. Ale te mau le tu malo le topi. Le fala na fola I luma. Le fioanga, le fionga, le ponga fitalai. O le maota. Fa popo le pasese. Ale au foi pese la inga tai. Sa lua manono. Malo le saudi. Ya, mai le fionga le ponga fitalai. Tolu afe tala. Kai. Te mati pat. Poi mai leo se mātou whamtaranga anga lei le tua. Le toi tali watu, ia anga le lei pālau lau le folata lea, a wale toi tali watu. Awa nei pizza mao leala, a ia anga le lei le tua. Tau nu manuia, po I le veinga ia te ia. Le mamalo le maota lea, maa lo mai fafo, maa lo whalo alungia, ai mai se fionga I minsta, ma le mamalu o le maota lea, maa lo whawhitai. Mai lava I le tai au se yo mai le nei taimi. Whawhitai lo tau tau pati, whawhitai lo tau sai. E lava wai uman mia, whamoe moenga, tau lumanga o le nei mpokalame o le nei asa. Whawhitai lo tau sai. Whapea foi mamalo le tunu o mai mo mai e tunu I whafo. Whawhitai tele, le lango mai ma le lango mai. Anga le lei le tua, tuama le fua tape fileri, ia iai le anga le lei o le tua. Tātou whelua I le aso tai au inisio pokalame o oman, tau poina I le anga le leo le tua. A I le se mātou whamtalanga, me manu e tele le nea whiawhi, whaftai tele. Malo, tangwasa, peia upo le pese le sola whakamo le pō, le ku malo a inga le tai. E a baku foi malu I poenga a le asa o kou whafonga, o le a foi silasila, I le kauma whainga a inga le kai. O se sao inga ia vi ia le kua, ai maise o le whai mga kuinga o le aso fia o le kako malo. A vea lo leo e whai mafonga kau molio o le ku malo a inga le kai. I ka paau o kula makula koa. O le laveloa o le au whai ngā luenga ku kofia le akua. Mai lava I maungu kikele se yo lava I se wa upiko I kiki. E wha leo le anganga o le whaftai tele. Loko maau ma loko mimirusia ela se lengi paia lea. O le atua o manguia leo. A pangole lang. Whaku komu
Mea o wha mau ko sea ngā Samoa koa. Ia wā wha mga kuinga o langa sisi ngā fua. O koe upua ai ngā kai, lau o whionga i le li pārmia, la ule le maari e koa ai maisi o lau. Ka pingeka, ia wha pia fōi le mamalu o le. Whai ngā māloa Samoa. Ia lolo umai le langi, manguia o le akua. E sa ngā wha manguia le whai ngā malo. Ia wā, lo kou al whaiva, mo se manguia o kako wakngo. Ia manguia kere, whai ngā malo longa o ngai a whiaf. A kuama le fua ma tatala le whineli. Ia wholau ia i langi maa le paia o le au wala o lia. Ia e maisi o le kako malo. Ia e maisi o Samoa o poko. Ia so i fua mai a manguia, a le whangia le akua. Ia maua pea, so i fua lau le tino, le loto, le anganga, ma le maa fau. A wale whianga iai ma ko whinga wa wala o inga ai. A wale kau kua inga o kako o Samoa whātumu ma le langi au. Ia liu vai o singa le kumalo. Ia wholauia le manguia ma le while mua le tua. So i fua mai a manguia. Le whananga le au pau.